Negli Stati Uniti, la Sicilian pizza è definita dalla sua forma rettangolare e dalla crosta più spessa. Oggi proverò a cucinare La pizza originale siciliana. La pizza di New York ha un sacco di salsa di pomodoro e formaggio fuso mozzarella, ma l'originale ha una crosta leggera e soffice. È condito con pomodori, cipolle, acciughe, origano e formaggio di latte di pecora. Si chiama lo sfincione. Raccogliere gli ingredienti. Fare un vulcano con la farina. Sciogliere il lievito in acqua. Aggiungere al centro. Anche aggiungere il sale. Aggiungere l'acqua. Impastare. E impastare. Impastare fino a ottenere una palla liscia. Copritelo con un asciugamano e lasciatelo riposare per 3 ore. Raccogliere gli ingredienti. Soffriggere le cipolle fino al traslucido. Aggiungere i pomodori e l'aglio. Riscaldare fino a diventare spessa. Riscaldare il forno a 450 gradi Fahrenheit. Ungere la teglia con olio d'oliva. Stendere la pasta. Cospargere un quarto del formaggio grattugiato. Coprire con un sottile strato di sugo. Cospargere il formaggio grattugiato rimanente, pan grattato e origano. Condire olio d'oliva. Cuocere fino a quando il formaggio è fuso e il pan grattato è rosolato. Affettare in quadrati.